Filippiinerit nunatsinnut nuuttartut ima amerliartortigaat, allaat nunatsinni innuttaasuni ikinnerussuteqartuni amerlanerpaanngorsimallutik. Here, everybody's smiling. Maani kikkut tamarmik qungujulasarput pilluarlutik, soorlu inuunerat ajornannginneralaarsuusoq, taamaammat nuannaraara. I like the place. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussani pisortat nuimanerit atorfimminiit tunuaraangata tunuartinneqaraangataluunniit annaasaqaataangaatsiartarpoq. Assersuutigalugu nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen pisortatut tunuarnera ilisimasanik attavinnillu annaasaqaataasinnaavoq. Kai Holst Andersen ilinniagartuujuvoq, nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfimmi ukiuni sisamani pisortaareerluni maajip aallaqqaataani atorfimminiit ingerlaanneqaluutilersumik tunuarpoq. Pisortat taamaattut tunuaraangata ilisimasanik annaasaqaataasartoq Namminersornerullutik Oqartussani Namminersorlutillu Oqartussani ukiorpassuarni pisortaasimasoq oqarpoq. Ilisimasat ilaatigut annertuujusinnaasut annaanneqartarput pingaartumik pisortaq suliffimmini ippigineqarnani, tassami ajorineqarnani, piffissami sivikitsinerusumi sulisimagaangat. Taamaalilluni ilisimasassat assigiinngitsut annaanneqartarput imaluunniit maanngaanneertarput. Ilisimasaannaanngillalli pisortaasimasup suleriaasia attaveqarfiillu aamma pingaarutillit annaanneqartarput. Nutaatullu aallartikkaanni aallaqqaataaniit attavissanik ujaarlernissamut piffissangaatsiaq atorneqarsinnaasarpoq. Soorunami taanna pingaartorujussuuvoq, politikeritut imaluunniit atorfilittut aqutsinnerusumik inissisimasutut ilaatigut nukinnginnartumik aalajangiisariaqalertillugu tunngavissanik ujarleqqaarnissaq ilaatigut killeqartarpoq. Suliallu ingerlareersut assersuutigalugu Kai Holst Andersenip suliat ingerlatarisimasai kinguaattoorsinnaapput. Soorunami nutaat iserfiginialassuugut taanna kinguarsaataasutut isigineqarsinnaavoq. Nutaamik pisortartaarnermi aallaqqaataaniit ilinniartitsinerit piffissangaatsiamik atuiffiusinnaasarput, ammasuugaannili pisariinnerusinnaasoq Jakob Janussenip oqaatigaa. Suliffiginiagassaminni pissutsit qanorpiaq ittuunersut ammasumik iserfigisinnaagunikkit taavalu isummersorfigisinnaallugit taava aallarteriarnissaat pisariinnerusinnaasarpoq, nammineq isummiuteriikkatik aallaaviginagit. Minnerunngitsumillu pisortat tunuartut ilisimasarpassui atoqqitassatut toqqorneqarsinnaanissaat kaammattuutigaa. Pingaartorujussuuvoq ilisimasat taamaattut maanngaannarnatik toqqorneqarnissaat aamma siunissami iluaqutigineqarsinnaasarmata. Nunatsinni peqqissaanermi ileqqorissaarnermut siunnersuisoqatigiit pilersinneqarnissaat piviusunngoriartorpoq. Peqqissaanermik suliallit taamaasillutik ulluinnarmi unammilligassaat isumaliornartut pillugit siunnersorneqarsinnaalissapput. Peqqissaanermi ileqqorissaarnermut siunnersuisoqatigiit pilersinniarneqartut tassaapput peqqissaanermi suliaqartut ulluinnarni naapittakkatik akunnattoorfigisinnaasatik ileqqorissaarnissami unammillernartut pillugit siunnersorneqarfigisinnaasassaat. Suliallu nalorninartorsiorfigisinnaasaat isumaliutersornartut siunnersuisoqatigiinnut saqqummiunneqartassapput. Suleqatigiissitaliaq peqqissaanermi ileqqorissaarnermut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsinissamik suliaqartoq arfineq-marlunnik inuttaqarpoq. Peqqissaasut peqqinnissaqarfimmi immikkoortortani assigiinngitsuni sulisut ilinniarfimmilu ilinniartitsisut ilinniartullu suleqatigiissitami ilaasortaapput. Taakkulu suleriaasissanik maanna ilusilersuileruttorput. Naatsorsuutigaarput iluaqutaassasoq sualummik peqqissaasut akornanni aamma peqqissaasunngorniani. Imaappoq ilinniagaq peqqissaaneq assigiinngitsutigut apeqqusersorneqarsinnaagami ilinniagaqatigiissimasut akornanni. Imatut isornartorsiuinngikkaluarluni kisianni suli assigiinngitsutigut aamma suliarineqarsinnaanera, ileqqorissaarneq puiornagu. Siunnersuisoqatigiilli peqqissaasoqatiminuinnaq siunnersuisassapput. Tassalu pisortanut allanulluunniit attuumassuteqassanatik. Aalajangiisinnaassuseqassanngilagut siunnersuisoqatigiiginnaassuugut. Erseqqissaatigerusullugu peqqissaasut kattuffiata ataaniissagatta. Imaappoq peqqissaasut kattuffiat uatsinnut taanna akisussaaffigissavarput kisianni nammineq isummersorsinnaatitaassuugut. Peqqissaasut kattuffiat novembarimi ataatsimeersuassaaq. Tassanilu ileqqorissaarnissamut siunnersuisoqatigiissanit maleruagassiat akuersissutigineqassapput. Ataatsimeersuartullu akuersippata siunnersuisoqatigiit atuutilissapput. Immiaaqqat, viinnit imigassallu sakkortunerusut pisiniarfinni imerniartarfinnilu akikillilerneqartannginnissaat anguniarlugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigileruttorpaa. Inatsisissatut siunnersuut pillugu nassuiaammi itisilerneqarsimavoq ullumikkut imeruersaatit imigassartallit akikillisat amerlavallaartut. Aalajangersaanerullu siunertarissagaa atuisartut annertunerusumik pisisannginnissaat. Taamaammallu akikilliliinerit inerteqqutaalertariaqartut. AG-nittartakkamini taamaallappoq. Juliane Hope Qaqortumik taaguuteqarpoq, Godhavnilu Qeqertarsuarmik ateqarluni. Peqqutigalugu nunat illoqarfiillu atsersornissaannut pisinnaatitsissut 1983-imi, tassa ukiut 34 matuma siorna namminersornerullutik oqartussat tigunikuummagu. Dansk Folkeparti tunuliaqutaralugu Folketingimi ilaasortaq Søren Espersen sapaatip akunnerata siuliani kina danskit allagaataataanni aqqini Godthåbimi Godhavnimillu atorunnaarsitsisimanersoq apeqquteqarmat danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen taama akissuteqarpoq. Nunatsinni innuttaasuni ikinnerussuteqartut qiviaraanni Filippinerit tassaapput amerlanerpaat. Naatsorsueqqissaartarfimmit kisitsisit taama takussutissiipput. Filippinerinit nunatsinni najugaqartut 2011-imi 78-iinnaariarlutik ukiut arfineq-marluk ingerlanerinnaani, tassa ukioq manna 204-nngorsimapput. Allamiut allat qiviarutsigit Islandimiut ikinnerussuteqartuni amerlassutsimikkut tullersortaapput. Taakkua ukiuni kingullerni ikiliartorsimapput. Ikinnerussuteqartullu pingajuattut Thailandimeersut inissisimapput, ukioq manna 161-iugamik. Innuttaasut Savalimmiuneersut Danmarkimeersullu danskisut innuttaassuseqaramik eqimattami ataatsimi allassimapput. Filippinerineersorlu Marisa Maniago 2007-imi nunatsinnut nuunneq qitornani mikisut qimattariaqarsimavai. Maanili nunaqarnini nuannaralugu allanngortissamaanngilaa. Ito, itong ginagawa namin para to sa Marisa Maniago Nuummi Pisiffiup nerisassaarniarfiani ulluinnarni sulisarpoq. Maani Filippinerit sulisut pingasuupput, ataaserlu qatanngutigaa. Maanga nunasinera meeraanerminit aallaaveqarsoraa. Since I was young, Meeraallungali Filippinerit kiappallaarsorujuaannarnikuuakka, 40-nimmi kiattarput. Filippinerini immoqarpoq Alaskamik atilimmik. Taamaattumik oqartuaannarnikuuvunga arlaanni Alaskamukarumaarlunga. Alaskamukanngillarli. 2002-mi Danmarkimi au pairiulluni, tassa illumi ikiortaalluni, Kalaallit Nunaat tusaqqaarpaa. 2007-milu nunatsinnut suliartorniarluni aalajangerpoq. Qitornanili mikisuusut qimattariaqalerpai. Of course, at the first time, I always cry every day, but I get used to it. Aallaqqaammut ullut tamaasa upittarpakka, kisianni sungiuppara. Aamma ajunngitsortaanik eqqarsarniartarpunga, una anguniagaraara, nunaga qimattariaqarpara, meeqqakka pilersorsinnaaniassagakkit. Nunagisamini aningaasarsiakinnerujussuupput. Sulisitsisullu pissusaat allaanerujussuullutik. Because in Philippines, we really work. Filippinerini sulivissortarpugut. Soorlu appasinnerusumi suliguma qullersaqarumalu taava suarannguit malinnaavigeqqissaartariaqartarpagut, "Yes, ma'am, yes, sir"-imik akisarluta, maanili suut tamarmik naligiissutut ipput. But here, Everything is equal. Taamaammallu maani sulinissani nuannareqaa. Nunanit allaniit suliartortut suliinnangajattuusut tusartarpagut. Marisa Maniakulli nunaqqatini nunatsinniittut maannalu amerliartuinnartut sunngiffimmini ilagissallugit pingaartitaraa. So if there's a chance, there's an occasion, Arlaannik pisoqaraangat periarfissaq akorniartarpara, soorlu ikinngutit ilagalugit neriartoqqusaasimagaangamaluunniit aammali oqaluffiliartarpunga, maani katuullit oqaluffeqarpugut. Marisa Maniakup anaanani qitornanilu maanga tikeraasarnikuuai. Anaanaatali nuna najussallugu nillerpallaasoraa. Namminerli nunatta silaannaa iluarisimaaqaa aammami inuttai. Here, everybody is smiling. Maani kikkut tamarmik qungujulasarput pilluarlutik, soorlu inuunerat ajornannginneralaarsuusoq, taamaammat nuannaraara. So I like the place. Marisap Filippinerinut angerlarnissani takorluugarinngikkallarpaa. Nunatsinnimi suli takorluugaqarpoq. If I learned the language, Oqaatsit ilikkarsinnaagukkit panigalu maanngartissinnaagukku, taava immaqa ullut ilaanni piginnaasakka pikkoriffikalu inunnut atorluarusuppakka. Erinarsornermik ilinniartitsisinnaavunga, qitinnermillu aamma ilitsersuisuusinnaallunga. Nunatsinni siullerpaalluni biskoppiusoq, biskop emeritus Christian Mørch, ullumi maajip pingajuani 87-inik ukioqarluni toquvoq. Christian Mørch 1930-mi Uummannap nunaqarfiani Ukkusissani inunngorpoq, upperisarsiornermillu ilisimatusarsimalluni. Nunatsinni biskoppeqarneq 1993-imi atuutsinneqalermat Christian Mørch siullerpaalluni biskoppinngortinneqarpoq. Biskoppiunermilu nalaani aamma naalagiartitsinerni palasitut atuuffeqarsimalluni. Ukiuni marlunni biskoppioreerluni soraarninngorami Ilulissanut nuuppoq. Maannalu biskoppiusumit Sofia Petersenimit 1995-imi taarserneqarluni. Taavalu allarluinnarmut. Kommuneqarfik Sermersuumi pappiliarsunnginnerulissapput. Taamaalillutillu 410.000 koruunit ukiumut sipaarneqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqartoq Sermersuup nittartagaani allaaserineqarpoq. Sermersuumi kommunalbestyrelsip ataatsimiititallu ataavartut ataatsimiinnerminni pappiaqqat atorunnaassavaat. Kommunalbestyrelsillu ataatsimiinneranni ullormut oqaluuserisassat taakkununngalu ilanngussat pappiaranngorlugit tunniunneqartartut maanna qarasaasiakkut taamaallaat atuarneqarsinnaalissapput. Pappiliarsorunnaarnissaq kommunalbestyrelsinngorlaap aalajangiussaraa. Nipilersorneq nuannaarnermik pilersitsiuartarpoq. Ullutsinnilu qanoq iliallallutalu nipilersukkamik internetsikkut pisariaannanngornikuuvugut. Taamaammallu nunatsinni nipilersornermik arlalitsigut siuarsaaneq nunatsinni nipilersortartut kattuffiannit pilerseqqinneqaqqammersumit aqqutissaasinnaasutut isigineqarpoq. Ja, nunatsinni. Qangaanerusoq nipilersukkanik tusarnaassagaanni. Sikasa, Miki goes to Nuussuaq. Nuussuaq ima ittoq oqaluttartumut ikkunneqartarpoq. Kingusinnerusukkullu nuuteeqqat atugaalerput, ullutsinnili pissutsit mutinngornikooqaat. Nipilersortartullu saqqummersitsissatillugit ullutsinnut tulluarsaaneq orniginartinneqarpoq. Saqqummersitsinermi internetip atornerulernissaa taavalu CD naammassakkut akilersinnaasutuaagaluartoq isumalluutigiinnarsinnaajunnaarnikuugatsigu massakkut. Mobiili, internetti, iTunes, SoundCloud. Nunatsinni nipilersortartut kattuffiat aallarteqqeqqammerpoq siulersuisussanillu toqqaasoqaqqammerluni. Kalaallit Nunaannilu nipilersorneq nunarsuup sinneranut siammartissagaanni aqqutit nutaat atorneqartariaqalerput. Avammut nittarsarniarnitsinnut nunarput nittarsarniarlugu nipilersukkagut avammut nittarsarniarlugit aamma internetti atorlugu tunisisinnaanerulertariaqarpoq. Internetti eqqarsaataavallaanngikkallarmat nipilersorneq inunnut sunniuteqartuarpoq. Nunarpulli isorartoqaaq nipilersortartullu angalassatillugit atortut nassatassat amerlasarput akikigatillu. Taamaattumik politikkikkut aningaasaliisoqartalernissaa sulissutiginiarpaat. Uagut nipilersortartuusugut angilassagaangatta pattagiaq, forstærkeri, guitarit sorpassuit nassarneqartaramik. Taakku aaqqikkusunnartorujussuupput. Nipilersortartut aningaasarsiarisartagaat nunatsinni sumiiffimmiit sumiiffimmut allanngorartarput. Taamaattumillu aamma naligiinnerusumik atugaqartitaalersinnaanissaq sulissutigineqarusuppoq. Kattuffillu pilerseqqinneqaqqammersoq suliniutissaqarluarami suliniarnissaminut piareersimavoq. Piumassuseq pigaarput aamma allannguerusuttorujussuuvugut. Nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulersuisut nutaat maajip 9-ani inissititerlutik ataatsimiissapput. Tuluit Nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarniarnerminut atatillugu 100 milliard euronik, tassa 750 milliard koruuninik akiligassinneqarnissaa Frankrigip Tysklandillu sulissutigileruttoraa, aviisi Financial Times allappoq. Taamali amerlatigisunik Tuluit Nunaat akiliinianngitsoq nunap EU-miit aninissaanut tunngatillugu naalakkersuisup David Davidsonip naqissuserpaa. The story today is they're saying 100 billion. Can you categorically say we will not be paid? 100 milliard eurot akilernavianngilagut. Tuluit Nunaata EU-miit aniniarnermini avammut niuernermik nutaamik isumaqatigiissusiulinnginnermini EU-mut akiitsut pillugit isumaqatigiissusioqqaarsimanissaa Bruxellesimiit piumasarineqartoq DR.dk allappoq. Or at least a dozen times. USA-mi anorersuit kaavittuliortut siallerujussuarneratalu kingunerisaanik inuit 20-nik ikinnerunngitsut ajunaarput. Missourimi, Illinoisimi, Arkansasimilu siallerujussuarnerata kingunerisaanik kuussuit qarsutsipput. Aqqusernillu USA-mi angallannermut pingaaruteqarluinnartut aqqutigineqarsinnaajunnaarlutik. Taakkuinnaanngillalli Tennessee, Mississippi, Oklahoma, Texasilu aamma siallerujussuartoqarnerani eqqugaapput. Qarsutsiffiusuni biilit kuugussaanerini inuit ajunaartarsimasut DR.dk allappoq. Angerlarsimaffiit 100.000-init ikinnerunngitsut innaallagiaarupput. Qaqortumi utoqqaat peqatigiinni ilaasortat illumik aalajangersimasumik ornittagaqalerput. Qaqortumi utoqqaat ukiuni kingullerni aalajangersimasumik ornittagaqarsimannginnamik nutseqattaarpallaarunnaassallutik neriuutigaat. Ullumi pingasunngornerummat Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat ullaap tungaa qulinut illuutitaaminnik qamani ullaakorsiorlutillu erinarsorput. 85-inik ukiulik Petrine Isbosethsen orniguttuartarpoq. Sapinngisannik orniguttarpunga. Ukiorlunngikkaangat orniguttuartarpunga peqatigiiffimmi. Aallaqqaataanili aallartitseqatigiikkatta tassa taamanersuarlu orniguttualerpunga. Qaqortumi innarluutsillu peqatigiiffik. Utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat massakkut 34-usut piffissami sivisuumi aalajangersimasumik illumik ornittagaqanngereersut illu una ornittagaralissagaat Kommune Kujallermiit aalajangiunneqaqqammerpoq. Kommuniminngaanniit allatut najoqqutaalu ukiuni samani aalajangersimasumik atussavarput. Ukiunilu kingullerni utoqqaat assigiinngitsuni soorlu kingullermik qaavata nalliuttorsiortarfiani katerisimaartaraluarput. Tassa massakkut nutseqattaarpallaarunnaassuugut, aamma nutserneq sulinartorujussuuvoq. Nutseqattaarluni bestyrelsinut sulinartorujussuugami. Siulersuisut aamma oqiliallapput. Aqutaa assorujussuaq pitsanngorsarpoq. Uunga qaavani tarnitsinni ornigikkisukkaluartoq orniginnajaarami aqutaa peqqutaalluni sivinganera. Maaniilermat tassa pitsaavallapput malunnartumik. Utoqqaat illutaavat pingasunngornermi tallimanngornermilu quliniit ualikkut pingasut tungaanut massakkut ammasarpoq. Sapaatip akunneranullu ulluni arlaqarnerusuni ammasalernissaq suliniutigineqarpoq. Tassa sapaatip akunnera innarsuussavarput innarluutillillu. Uagut utoqqaat kisimiinnavianngillat, tassa sapinngisamik ullut amerlanerpaat sapaatip akunneranut maaniittoqartarnissaat anguniarsareerpoq. Siulersuisut. Utoqqaat sammisartagarisinnaasaat assigiinngitsut aamma pilersaarutigineqarput. Sanaluttuuffigineqarsinnaalluni, annaramilileriiffigineqarsinnaalluni, nuersaaffigineqarsinnaagami inuit arlarinerat peqqutaallutik. Illulu atorluarneqassasoq qularutigineqanngilaq. Assorujussuaq pilluarpugut. Illumi tassani tunineqaratta. Tupinnaqaaq nuannissusia. Qaqortumi utoqqaat klubbitaavat qanoq atserneqassanersoq aamma unammisitsissutigineqartussaavoq. Tamakkuupput pingasunngornermi nutaarsiassaatigut, ajunnginniarisi unnussiorluarisilu.